Lutwa, an amotowu tutwal wun lwak me bar dege laibi ki Acholi woko lung. An nyinga kilwongo ni Mugabe Robert, atye ka lok kwedwu ki i Gulu City kany. An atye lacungu me bedo lamemba me palamen me bar dege laibi. Dok atamo ni anywak kwedwu kong tam mogo macego cego ma lubbe ki kwir man ma wan watye ka cito iye ene-ni, kwir me mwaka 2025 wiye. Lutwa, kwir-ni eni kwir ma pire tek botwa wan Acholi ma loyo kwir mukene ducu ma wan obedo kwede. Pi tyen lok ango? Pien ni watye ma wakemme ki lumeroko. Lumeroko-ni eni gin tye i kinwa, pien jo ma yam obedo ka lweny i komwa ki luduku-ni komiti guloko citail me lwenygi woko. Gin dong komiti gitye ka lweny ki dano ma gin ocomogi, gurwakogi tye i kinwa, omegiwa ki lumegiwa. Gin aye gitye ka tic kwedgi me mayo ngom pa Acholi, kitye ka tic kwedgi me rwenyo Acholi, kitye ka tic kwedgi wek Acholi obed opii i ngom ma meggi i lobo ma meggi. Lweny-nyi eni pat ki ma ma yam wan obedo iye ma okumo Reagan-gi, Norbert Mao-gi, Zachary Olum-gi, Honourable Okello Okello-gi gubedo ka kemme kwede ma luduku kok ka weng kare en onongo wan ongeyo lumerokowa. Eni dong ngeyo lumerokowa kikome pe gin mayot pien litinowa kikome en aye kitye ka tic kwedgi me kelo me timo tim aranyi botwa wan Acholi. Ci dong oweko kwir-ni eni kwir ma pire tek adada, kwir ma wan Wabiyero i kin jo ma cwako balalo ki jo ma pe cwako balalo. Kwir-ni eni tye i kin jo ma mito ni kigwok ngom pa Acholi ki jo ma gin mito ni lumeroko ma megwa gubang ngom pa Acholi woko. Kwir eni tye i kin jo ma mito ni Acholi obed agonya i lobogi ki jo ma mito ni Acholi obed opii i lobogi. Kwir-ni eni tye i kin jo ma kiorogi aora me cobo miti pa jo ma miyo lim itgi ki jo ma bicung i dwon lwak adadaine-ni. Kwir-ni eni tye i kin jo ma tye ki lim, lim ma kimiyo me timo aranyi, timo jami maraco i Acholi, ki jo ma tye ki cwiny me gwoko paco. Kwir-ni eni ada lutwa tye i kin lwak paco ki jo ma mito lweny i kom paco. Dong wan lwak me bar deg laibi ki acoliko acoli lung omyero wan oyer i kin jo ma tye ka cung pi miti pa jo mukene ma dong watye ka nenone kombeddi tye ka timme ki jo ma tye ki cwiny ki yub ki tam me gwoko paco, gwoko kaka pi tin ki pi diki ki pi diki maca. Wan omyero waye. An apwoyowu, an angeyo ni wun pe wuming, wun kaka Acholi pe wuming. Angeyo ni kibitimo jami ducu kit ma kitye ka timone kwede, kit wuneno kwede i kare me primary pa NRM, kibiwuko lim, ento angeyo ni wun lim pe wilowu, pien kwir-ni eni-ni kwir ma myero wan oyer lucung dwar kikome pa kakawa. An apwoyowu. Alekiwu jojokka malo. Pwoyo. Yom, in bene ikelo, ikelo kongoni, ikelo me acata, ipuro ter ki teng cule.